Қиыншақтың өзінен де қуаныш көре білетін жандар бар. Мұңайып отыра бермей, үрей мен қорқынышқа сананы билетпе. Бұл жан-жақта жүрген елге белгілі жерлес әншілердің қолдау сөзі. Біз біргеміз деген өнерпаздар ақтөбелік композитор Сайлаубек Елмановтың Ақтөбем әнін шырқады. Елдің балалары бір әнге тоғыстырған мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасы. Осы әнмен аяқтаймыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Аман саулықта жүздескенше. Шопаның да төлмен бірге жатып өрген, мұнай теңіз ағын құрай толқын бәрін Ақтөбем. Ақтөбем құт береке асырған, тары боп шашулары шашылған, көшеге кілем жайған жасылдан. Ән қалам бол, сән қалам бол Ақтөбем. Шерниаздай жырау Әбубәкір кердер, қазан қаптай күйші мәстен үлкей зергер. Елге есеп батыр баңрайында жатыр Ақтөбем. Үрдесте ақын Құдай берген ғалым Ахмет Жұбанов сен деп салған әні, шығанақтай дейған бар жақсыны жиған. Ақтөбем.